Areng kelok ahut keseng arong Langbirik Athoi ahavar arat thurpak pen tovar kaselam. Koilajan along kaselambom PMGSY atovar amo kevangve. NFHS 5 pen Hamren angkang arloso aphan se kelang kapathe thap atum aphan KSA pen kekhang. Kardom. Pini Prime Time abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Areng kelok kachari ahut keseng Phongbirik Athoi ahavar aphan non puta sorkar akengkam keledam avelang. Assam angkangpi along nongnam kachethangphlup labangso anglong amen nangli chini ma? Phisar phusar akai ahut pen ilitum aphan ekapachini tekang labangso anglong pulote kaprek kalilo don atum. Singhason henlo. Labangso anglong aphan jongsi langdamlo pulote ilitum atirim Semson Sing nangkabirtipi Karbi Anglong ahavar Assam arideng along pen mujokvan ajakong longdet aphi sita monit akai along prayon-e pin labangso anglong amen pulote Singhason henlo. Bonta isi ningduk dam meme alam. Hako pen rong rup kachokim halabangso Singhason ahavar arat atum pini arni anta kengkam isi kapaphrangdun unji aharchi keklang rim asonsi thekdamlong. Damtang 1952 aningkan ilitum ahavar along district keseng ajakong nanglonglok aphi sita chethandam pulote munklovi alam. Neli ladak kethekdunlong 1989 aningkan pensi neli dak kedo, pini an halaso ahut pen non pu an neli dak develop thekdunde pinla. Lapen ke pini ahemthu ke ron puta theklongle, halaso ahut ron avelo, non abang ke Kuki pen Karbi ron dokoklo, ron dokok ta aphi abang ke angton si monit avelo pusonsi mane ha government, central government along pali thurong apak si latum bithulo, school anta uthai ponlaplo, lapen ke ladak pini aphrang a-development kevang apot anta hapon thulap hathoi. Nelitum aphan gersu nanglangthu asonte, ba nanglangchet asonte, ansose ako alanglitum ta nelitum aphan aning duk pen o langdam nangji pu. Mane alam abang ke ha Singhason pu alam chethangpi. North East area along ke kachethangnei anglong lo la, Singhason Karbi Anglong along, Assam along. Halaso along kevang atum aphan nelitum chetherakdun neme. Pi apot ha along ni pen vangpo, akeng pen vang nangse, tempo pen vangpo jo non dak an suntuk. Suntuk pon ke halaso dak akeng pen kedam. Jinso meme. Ansi nini thurung nangve ya non ADT hadak nangtum arong nang sinam ha. Ke la school lo kecharli osomar atum hang dam ma? Thangta avelo, thangta avelo. School hem si avelo, thangta avelo lahai osomar ke pusi dokoklo. Non chethan pali akon suang arlo atum aphan methang echor elok ba kodok atum aphan chijinso meme eson ke lahelo. Dak medical kave ajoine pen ta nelitum delivery keso kachepon kesung thektik nelitum. Laso delivery keso kachepon pon non chethan pali lapu kaipho pen pini pen rang ponsi nelitum kachar chongpon nang na dak an an ke lo keso ke-un-e pusitame dak jongsi sub center nangbikok, hospital nangbikok pulotangte nelitum kachelang ta sapso joike pulo dak. Labang kapo lapen det kaprek dolang nanglitum dak school tho ba lapen kadokave. Lalo, school la, lapen kenangthi abang ke school lo, athe ladak kisuman mane adhek osomar atum abang ke ladak pen thoi kebidun un-edet lason avarsai ta do ladak. Mane la-an ke kosto le he, mane keduk lo. Lasi ladak jongsi school nangdokoklo pulotangte ladak kecharli osomar tame dak charlidun longpo, ho thoi an ne mane dak, nelitum lo charli atum an sitame neli ta bihek pen lo charli ta ladak Longi ansi nangdun nanglo. Ladak pensi hodai neli osomar dak up down lo lasi non kenangsot abang ke nelitum lalo tovar lapen medical lapen school abang nelitum kenangsot lo. Lasi madu mane, sorkar le do sitame lason thom abang ke nangpachun vek nangji pu abangsi nelitum sorkar ahin tame chun. Labangso havar along jasemet me lang tovar pen chenglok kaprek kaprek ason kapaphi do-olang. Labangso abirta Karbi Anglong Live kapachetak ateng pen jongsi komatne akorte lapen ingjir atum humri dam pulote nanglitum theklongji. Longnit pen kilometer 45 akahelo Langbirik Athoi pu ahavar henlo. Halabangso ahavar areng kelok atum pen India adet kachere ahut damtang 1990 aningkan pen rong rup keseng abirta Karbi Anglong Live pen longdun. La-an ajak aningkan angbong pen rong sengdet aphi sitame lang tovar kacharli ahem haihui avarsai kave pen ajok kangting klolin angbongsi donanglo. Tebok terai si kachelang avarsai kave pen ajok kilometer 20 sose ajak peja e kacharchong pensi Longnit Manja along ansi chelangdam nanglo. Longnit pen kilometer 25 akahelo Pampri Langso mate Thekerajan an labangso atovar selamdet aphi halapu kilometer 25 ajat keding Langbirik athoi atovar kaselam petangtedet ajok aningkanvang hadak rong arat atum thurpak pen methang jakong horang pen tovar kaselam bom theklong. Bonta methang ajakong rong arat atum pen ko-anlo keklem undetpo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kahumri dam ave pulote chetherak meme alam. Diphu pen camera person Sarjit Kathar pen Dikanto Teron, Karbi Anglong Live. PWD Sarihajan Roads Division kaparlo lakha 21 Borjan MAC constituency angkang Koilajan along non lom kaselam bom PMGSY PWD atovar akele amo vangve pusi tovar kahelat atum ningje rinti. Koilajan RCC adolong pen Langmili kilometers 20 sose atovar kuti sose atangka panongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Sarihajan PWD Road Division SDO Prabhat Bey aphansi laso atovar kelang charidunji aphan arpu peklo. Non kamanghu meme alam abangke laso atovar kaselam ahut kelang charidun abang kavedet ajok contractor lapen labour atum aning kehang aling kapaklem varet ajok atovar abang memedetlo. PMGSY scheme atovar kaselam puke amen chotlo. Halapu tovar kaselam aron ateng mate estimate ateng kaselam nangji abangke chetontepin pusi akoivan. Laso ateng pen langdam pulote contractor bill kelongji abangke aphi alamlo. PWD SDO Prabhat Bey ta amethang asai pen kapamorok ansi kedolo. Lasi laso Koilajan along kaselam bom atovar lang tarlip dam pen akechokche atum aphan mo non aphi kachoklem haihedetji aphan chelonchit akangsai pinangji pusi kacheroktok arat atum ningje. Jongsi MLA aphan 15, EM aphan 20, engineer, SDO atum tangka kethandun dokok pulote lake chininoi, kelang chari lapen ketarlip avelo pusi ingsam rapri po puta penang an atum ningjepon rinti. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Bang nerkep pinso arlo National Family Health Survey 5 pu amen pen Hamren rongsopi angkang along arlosomar atum aphan hemoglobin kelang kapathe pen avi asat kelang pu pen pini Hamren Civil Hospital along Superintendent, SDMO lapen ASHA klembangphi atum kachingvai kavedet ajok West Karbi Anglong DC along ketoi pen puthot ahem nathu KSA pen ketoi. Ministry of Health and Family Welfare and International Institute for Gov of India pu amen pen National Family Health Survey 5 kapadoji aphan kemang pen bang nerkep Hamren rongsopi angkang penang an arong lapen adon damsi hemoglobin, blood sugar arlosomar aphan kelang kapathe pen adon adon kedam bom penang an cheroktok arat atum pen karju kapatertok pen Hamren Civil Hospital along pondet pen Superintendent Dr. Clement Teron anparta SDMO Dr. Bikram Killing atum pen karju patertok ponthu. সে চৰকাৰৰ ফালৰ কি দিয়ে? চ' ministry of হেল্থৰো ইয়াত হাত আছে ন, তেওঁলোকে দিব নহয়, কি কি দিব, ক'ত কি কি পাইছে। আপোনালোকে জানিব যে কি কি দিয়ে বা মানুহে কিছুমানে কয় হস্পিটেল ওচৰ, কিছুমানৰ দূৰৰ হয়, সেইকাৰণে তেওঁলোকক সোধা হয় গাড়ী যাতায়াতৰ সুবিধা হয় নাই বা কিবা হয় নাই। এটা বাচ্চা যেতিয়া জন্ম হয় তেওঁলোকৰ কিমান খৰচ হয় বা তেওঁলোকে ঘৰতে জন্ম দিয়ে নে হস্পিটেলত জন্ম দিয়ে নে প্ৰাইভেটত জন্ম দিয়ে, আৰু তেওঁলোকৰ যোনখিনি স্কিম আছে ল'ৰা ছোৱালী জন্মৰ পাছত পইচা পাব লাগে, সেইবিলাক পাইছে নাই। কাৰ্বি আংলং আপোনালোকে ক'ত কৰিছে? ক'ত কৰিছে প্ৰথম? লাংহিন? প্ৰথমটো আপোনালোকৰ ইয়াতে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত ক'ত কৰিছে আপোনালোকে? ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত আমি আপোনাৰ উত্তৰ বৰবিল কৰিছিলোঁ ন? উত্তৰ বৰবিল আছিল। উত্তৰ বৰবিলটো পশ্চিম কাৰ্বি আংলং নপৰে। ইষ্ট কাৰ্বি আংলং কৈছোঁ। আচ্ছা, আজি কিবা ক'ত ছাৰ্ভে কৰি আছে, ইনজেকশ্যন কিবা কিবি ক'ত দি আছে আজি? আপুনি এতিয়া সোধকচোন, আমি ইনজেকশ্যন দিছোঁ নেকি? আপুনি প্লিজ মাতক দিয়ক। ইনজেকশ্যন দিছোঁ নেকি? প্লিজ আপুনি মাতি দিয়ক। নহয়, আজি কিবা ওচৰা ওচৰি প্লিজ তেওঁক সন্মুখত কওক, আমি ইনজেকশ্যন দিছোঁ নেকি সোধক দিয়ক। না, আজি এতিয়া অলপ আগত ক'ত কিবা কৰি আছিলে মানে? একো কৰা নাই, আমি আশাগৰাকী মানুহখিনি ঘৰ কৰিছিলোঁ, যাৰবিলাকৰ আপুনি নাম আছে আমি দে। আপুনি প্লিজ আশাক মাতক। নহয়, আপোনালোকে যে আহিছে, আজি আহিছে ন? কিমান কালি, যোৱাকালি ক'ত আছে আপোনালোকে? Labangso ahut kenangsot penang alo chepaklang pon bonsitame Hamren Civil Hospital along thangnat kapachini avepin pen lason joijoi pen kam keklem ke manghumeme pen asapso kahonthe ajok West Karbi Anglong DC along toijuilo. Haladak DC along kedam pen thangnat alam kachethan thekthedet ajok tongsekot KSA klembangphu atum chetongdunsi ingsamjin pen chingki chingvai pen thang kachoklim alo avedet pen rong arlo kelut ke chak thekthe pu jongdunsi ahem pachedam toilo. Assam's Two Child Policy abaha bidi langno pen nangkeklem tahai pu akoi pidunsi kachere mek aphan chethan rinti. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Damtang 2005 aningkan pen toklang kacharli ahem Ajamkur along anerlo chitim esan kiru kethai pen toklang klimsomar atum aphan kapecho angthek State Education Minister Anu Chedende. Assam alongri along prekjam prekjam adim tundang nimarli akemang ason sorkar athengno sangsepin pen kachesong asai dengpondet aphi pini arni anta ahokpet abirta government ahin pen kapachini thektherek ajok All Assam Mid Day Meal Cook Association pen state government aphan ning kangsamse asonsi mandetlo. Damtang 2005 aningkan kitun kedang kiru kethai pen klimsomar atum aphan kapacho angbong tundang nimarli atum aphan chiklo ejon along sika 1000 atangka kapajir anta kalisi 2019 aningkan Phaikuni niphai 1 arni penke North Lakhimpur along kapaboha NGO atum aphansi a-school tin along kitun tanga an agari agari pen kapathondam theklong. Tangte lapuson avarsai NGO atum aphan state government ahin pen lapuson avarsai kepithu ke keklem kedam tundang nimarli atum aphan kelangplot kalima. Tundang alam ke aputhak NGO atum pini pen klem longlelo pu tokjir alo longle tik kachesong amongve hamun e pu song ahin pen Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpale. Education Minister Siddhartha Bhattacharya aphan MDM klembangphi atum ning kachethe ang-ang pen non apor kaheloving ajok bangso tundang asai klardak abirta aphan Chief Minister alamthe pen kelongji aphan tundang nimarli atum apor along kachonghong theklong. Phaikuni damtang niphai 20 arni district 13 sose armu chetosi Khanapara Guwahati along pen Janata Bhavan along an kapale damji aphan chesiklo. Bonta law and order atum pen donri along thangdunsi kapale damji pu kemang dam adim pale dam longledetlo. Sita song akemang ateng pen kapachun ponji aphan Police Commissioner alamchak alongsi CM pen chingki chingvai daprangpo pu alamthe longsi Police Commissioner arideng pinpur alo epak pen pi pajirdunlo. Bonta prapjin pen kachingki chingvai ave pulote non aphurun akachesong along madu alam ta chininedetpo pu alamthe song ahin pen Karbi Anglong Live asai hem along birta nangpale. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.